Feliz cumpleaños, Joaquín. Te amo con todo mi corazón. Levántense, por favor. Ya no me ocupa el pastor, ya nos vemos. Ayúdame, por favor. Salmo 27:14. Salmo 27:14. And it reads. Dice así la palabra de Dios. Esto es lo que he aprendido a través de todo esto. No te rindas, no seas impaciente. Entrelazaos como uno con el Señor. Sé esforzado y valiente y nunca pierdas la esperanza. Sí, sigue esperando porque Él nunca te decepcionará. Today I want to talk to you from the subject. Hoy les quiero hablar del tema. Life's lessons. Lecciones de la vida. You can be seated today. Tomen asiento, por favor. In this psalm. En este salmo. You need help, huh? Mr. Salman. He needs help. Yeah, I need help. In this psalm. En este salmo. If you read the beginning of the chapter. Si leen el principio de este capítulo, he says, "I will not fear." Él dice, "No temeré." Because he was put in a situation, porque él fue puesto en una posición, where there was fear, donde había temor. Have you been in a situation where there's fear? ¿Alguna vez has estado en una situación donde hay temor? Sí o no. Sí o no. Okay. He says. Él dice, there's war all around me. Hay guerra alrededor de mí. I'm in imminent danger. Estoy en peligro inminente. And then he goes really personal. Y luego él va a un nivel más personal. And he says this. Y él dice esto. My mother and father, mi padre y mi madre, abandoned me. Me abandonaron. The most close relationship I'm supposed to have. La relación más cercana que tengo que tener. Are the ones that left me. Son los que me abandonaron. He gets to verse 14. Y llega al versículo 14. And he summarizes the psalm. Y sumariza el salmo. By saying. Al decir. Here's what I've learned. Aquí es lo que he aprendido. Through it all. A través de todo. Is this going to be long? Okay. Keep going, Pastor. Here's what I've learned through it all. Aquí es lo que he aprendido a través de todo. I've learned to not give up. Aprendí a no rendirme. The lessons that you've learned. Las lecciones que él aprendió. And the things that you've been through this last year. Y las cosas que tú entraste este año. Will either be a lesson to you. Van a ser una lección para ti. Or a pain for you. O un dolor para ti. Either you've gone through o pasas por ellas a lot of things this last year por muchas cosas este año or you've grown through things o creciste a través de estas cosas this last year este año que pasó. Either they've happened to you pasaron a ti or they've happened for you o pasaron para ti depending on dependiendo en if you've made it a lesson or not si lo hiciste una lección o no. Saul tells David this. David dice esto. He says, "Put on my helmet." Saúl le dice a David, "Ponte mi casco." And put on my armor. Y ponte mi armadura. And carry my sword. Y carga mi espada. And David puts it on. David se la pone. And he's not walking very well. Y él no está caminando muy bien. And as he's not walking well. Y mientras él no camina bien. He says, "I can't wear this." Él dice, "Yo no puedo usar esto." Because I haven't tested it. Porque no lo he probado. This is what it is to parent. Esto es lo que es. To lead. Dirigir. To pastor. Pastorear. We want to put our wisdom on other people. Queremos poner nuestra sabiduría sobre otras personas. But it's not wisdom. Pero no es sabiduría. Until it's been tested. Hasta que sea probada. And sometimes. Y a veces. We have to let people go. Tenemos que dejar ir a la gente. So they can have their own experience. Para que ellos tengan sus propias experiencias. I wished. Yo deseo. That you can learn from my experience. Que aprendan de mis experiencias. And I bet you wish. Y te apuesto que tú deseas. That I would learn from your experience. Que yo aprenda de tus experiencias.
But it doesn't work that way. Pero así no funciona. Everybody, todos, has their own journey, tienen su propia jornada, and their own experiences, y sus propias experiencias, that they will learn from, de las cuales van a aprender. In fact, when you try to teach them, en realidad, cuando tú las tratas de enseñar, they won't listen to you. No te van a escuchar. And then 8 months later, y después de 8 meses, they'll finally do it. Finalmente lo harán. And they'll forget that you told them. Y se les va a olvidar que tú les dijiste. And they'll take the credit for it themselves. Y van a agarrar el crédito para ellos solos. Like it's the first time they ever heard. Como si fuera la primera vez que lo aprenden. Amen. Amen. Life, la vida, has many lessons. Tiene muchas lecciones. We've been through a lot this last year. Hemos pasado por bastante este último año. But did you learn a lot? ¿Pero aprendiste bastante? From what you've been through. ¿Por lo que pasaste? David says to Saul, David le dice a Saúl, I cannot wear your wisdom. Yo no puedo cargar tu sabiduría. And he takes the garments off. Y él se quita las vestimentas. And he reaches down and picks up 5 smooth stones. Él se inclina y agarra 5 piedras lisas. And he had this thing called a shepherd's bag. Y él tenía su bolsillo de pastor. And he put his stones in his shepherd's bag. Y él pone estas piedras en su bolsa de pastor. This is my question to you today. Esta es la pregunta para ti hoy. What's in your shepherd's bag? ¿Qué hay en tu bolsa de pastor? From this last year. De este último año. What verse have you held on to? ¿En qué versículo te apoyaste? In your shepherd's bag. En tu bolsa de pastor. What worship song? ¿Qué canción de alabanza? Has got you through some hard seasons. Te ha ayudado a pasar por momentos difíciles. What message? ¿Qué mensaje? Helped carry you through. Te ayudó a seguir cargando. In this last season. En esta última temporada. What's in your shepherd's bag? ¿Qué hay en tu bolsa de pastor? What lessons did you learn? ¿Qué lecciones aprendiste? From being married. De estar más casado. What lessons did you learn? ¿Qué lecciones aprendiste? From the losses you experienced. De las pérdidas que experimentaste. How have you grown? ¿Cómo has crecido? Through what you've been through. A través de lo que has pasado. David says, David dice, I went through all of this. Yo pasé por todo esto. But this is what I've learned. Pero esto es lo que he aprendido. Number one, número uno, remain planted. Mantente plantado. Here's what I've learned through it all. Esto es lo que yo aprendí. Don't give up. No te des por vencido. How many of you wanted to give up this year? ¿Cuántos se querían rendir este año? But you're still here. Pero estás aquí todavía. Come on, we ought to give them a round Vamos of applause. A dar un aplauso a los que se mantuvieron. You ought to give yourself a round of applause. Date un aplauso a ti también. Because you didn't give up. Porque no te rendiste. You might have felt like it. Tal vez te sentiste but you como, didn't do it. Pero no lo hiciste. You stayed planted. Te mantuviste you plantado. You stayed faithful. Te mantuviste and firme. You're finishing this year y estás strong. Estás acabando este año fuerte. Don't give up. No te rindas. Let me encourage you. Déjame animarte. No matter what happens. No importa lo que pase. No matter how things change in life. No importa cuánto cambien las cosas en la vida. Don't give up. No te rindas. More specifically. Más específicamente. The psalmist said in Psalm 27:4. El salmista lo pone en el Salmo 27:14. One thing. Una cosa. Above all else. He aprendido. Have I desired. Y deseo. To dwell morar in the house of God. En la casa del Señor. To see his awe. Ver su majestad. His glory and grace. Su gloria y gracia. And to contemplate in his house. Y contemplar en su templo. Don't give up. No te rindas. And let me say it from this verse. Y déjamelo decirte este versículo. Whatever happens, lo que pase, don't quit praising God. No te rindas. Don't quit lifting your hands. No pares de levantar don't tus apologize manos. For how you worship. No te disculpes como adoras. Whether it's a smile, aunque sonrías, or whether it's with a tear, o si adoras don't con la lágrima, lose your passion no for his presence. Tu pasión por su presencia. Keep on worshiping God. Mantente adorando al Señor. Even when you don't feel like aunque no te sientas a hacerlo, keep on worshiping sigue God. Alabando al Señor. Even if it's not your personality, aunque no sea tu personalidad, keep on worshiping sigue God. Alabando al Señor. The Bible says la Biblia dice that he seeks for those to worship que él busca him. Aquellos que lo adoran. In spirit and in en truth. Espíritu y en verdad. He's looking for worshipers. Él está buscando por adoradores. I hope it's not hard to find worshipers espero que no sea difícil at Heart Revolution en esta Church. Iglesia. Because if God's looking, porque si Dios está buscando, let him find déjalo us worshiping here. Adorándole aquí. Don't give your praise no, no
to your problems. No le des tu alabanza a tus problemas. Don't give your worship. No le des tu adoración to your worries. A tus preocupaciones. Keep worshiping God. Mantén adorándote al Señor. No matter what. No importa lo que pase. Keep reading the word. Sigue leyendo la palabra. Keep hearing the word. Sigue escuchando la Stay palabra. Stay faithful in serving. Sigue fiel en el servicio. The scripture says, la escritura dice, I want to contemplate, quiero contemplar, in your house, en tu casa, which means, lo que significa, when we're in trouble, que cuando estamos en dificultades, and when we have problems, y tenemos problemas, we don't run from the house, no corremos de la casa, we run to the house, corremos a la casa. In fact, en realidad, the more problems I have, entre más problemas yo tenga, the more urgent I need, lo más urgente es que yo necesito, to get to the house of God, llegar a la casa de Dios. Because this is where I Porque wrestle aquí es donde yo peleo with my life. Con mi vida. And I say, God, y yo digo, Dios, I don't know what I'm going to do this week. No sé lo que voy a hacer esta semana. I don't know what I'm going to do this year. No sé lo que voy a hacer este año. But I'm going to worship Pero you. Yo te voy a alabar. I'm going to be empowered by your yo voy a ser spirit. Empoderado por tu espíritu. I'm going to hear your word voy a escuchar today. Tu palabra hoy. Life is going to come La vida on me. Va a cambiar a mí. It's going to come on my family. Va a venir sobre mi familia. I'm going to do what I'm called yo voy to do. A hacer lo que me llamaste I'm going to be who I'm voy called to ser quien yo fui I'm going to live for voy you a vivir para ti all of my todos days. Mis días. Though he slay me, Job said, aunque ellos me abandonen, yet will I trust aún him. Te confiaré, Señor. I will remain planted yo me mantendré plantado in the house of en God. La casa del Señor. I'm not giving up. No me voy a dar por I'm vencido. Not quitting. No voy a I'm renunciar. Not close to quitting. Ni siquiera me voy a acercar Life's a renunciar. Taught me enough. Dios me ha enseñado bastante. It's not what I feel no es como me siento that determines my faith. Lo que va a determinar mi fe. My faith mi fe is rooted está plantada in the confidence en la of Jesus. Confianza de Jesús. And you're going to see me y tú standing me vas a ver parado through storms, a través de las tormentas, through trials, con las pruebas, through loss, pérdidas, through riches, riqueza, through poverty. Pobreza. I'm like a tree yo soy como un árbol planted by the plantado waters. Para las aguas. I shall yo not Yo no voy Be moved. A ser movido. David said, David dijo, don't give up. No te rindas. I hope somebody's encouraged right now. Alguien se está animando hoy. You're not going to give up. No te vas a rendir. You're not going to quit. No te rindas. Your purpose is not tu propósito done. Todavía Your no calling se acaba. Has just begun. Tu llamado acaba de empezar. Your situation tu situación has not determined no está siendo determinada. Your destiny. Por tu destino. Don't give up. No te rindas. God's got more in Dios you. Tiene más en There's ti. More treasure in Dios you. Tiene más There's more gold de ti. In you. Hay más oro dentro and de ti. Don't look to your problems. Y no miras a tus problemas. To prophesy to your future. Para que profetices Just tu futuro. Stay planted. Simplemente mantente stay plantado. By the water. Ponte por las aguas. Stay by the spirit. Ponte por el espíritu. And let God prosper y deja you. Que Dios te prospere. Don't give up. No te rindas. Don't give up. No te rindas. Number two. Número dos. Keep still in the waiting. Mantente quieto en la espera. Here's what I've learned through it all. Esto es lo que yo he aprendido a través de esto. Don't give up. No te rindas. And this one might sting a little bit. Y este va a doler un poquito. Don't be impatient. No seas impaciente. That stung, huh? Eso caló, ¿verdad? Poquito. Outcomes. Los resultados. And timelines. Y las líneas de tiempo. Are none of your business. No son tus negocios. Outcomes. Los resultados. And timelines. Y las líneas de tiempo. Are none of your business. No son tus negocios. Some plant. Algunos plantan. Some water. Algunos riegan. But God. Pero Dios. Gives the increase. Da el crecimiento. Because the outcome. Porque el resultado. Is God's. Es de Dios. Not your problem. No es tu problema. You know what your problem is? ¿Sabes cuál es tu problema? Faithfulness, that's you. La fidelidad, ese eres tú. Obedience, that's you. Obediencia, ese eres tú. Patience, that's you. Paciencia, eres tú. Outcomes? Resultados? That's up to God. Eso depende de Dios. Set your ways before the Lord. Pon tus caminos frente al Señor. And he will direct your steps. Y él va a dirigir tus pasos. Timelines? Las líneas de tiempo. That's up to God. Eso es de Dios. Results? Los resultados. That's up to God. Eso depende de Dios. I don't know how it's going to turn out. Yo no sé cómo va a salir. Sometimes good. A veces bien. Sometimes bad. A veces mal. But it's up to God. Pero depende de Dios. Because ultimately. Porque últimamente. It'll all be good. Todo va a estar bien. For those that trust. Para aquellos que confían. In God. En Dios. With the outcome. Con el resultado. And the timeline. Y la línea de tiempo.
Impatience. Impaciencia is where most of us es donde la mayoría de nosotros sacrifice our destiny. Sacrificamos nuestro destino on the altar of impatience. En el altar de la impaciencia. And we sabotage our future. Y saboteamos nuestro futuro by reaching for things para cuando alcanzamos por cosas that God didn't intend for us in this season. Que Dios no entendió, intentó para ti en esa temporada. When we are impatient, cuando somos impacientes, it reveals to us nos revela a nosotros and to everybody else y a los demás, that we are not willing que no estamos dispuestos to trust God a confiar en Dios with our future. Con nuestro futuro. David says, David dice, my mother and father, mi padre y mi madre, abandoned me. Me abandonaron. But you know what I learned? ¿Sabes lo que aprendí? Be patient. Sé paciente. Because people that hate me today, porque la gente que me odia hoy, may love me tomorrow. Tal vez me amarán mañana. And people that love me today, y la gente que me ama hoy, may hate me tomorrow. Tal vez me odien mañana. I don't have, yo no tengo, the magic key, la llave mágica, to control everybody, para controlar a todos, to fit my future, para que entren en mi futuro. But, pero, God give me the patience. Dios me dio la paciencia. To endure para resistir when people love me, cuando la gente me ama, and when people hate me, y cuando la gente me odia, when they say good things, cuando dicen buenas cosas, and when they say bad, y cuando dicen malas cosas. Don't let me, no me dejes, be impatient, ser impaciente. Number three, número tres, fight to stay tied together, lucha para mantenerte unido. Here's what I've learned through it all. Esto es lo que aprendí a través de todo. Don't give up. No te rindas. Don't be impatient. No seas impaciente. Be entwined as one with the Lord. Únete como uno al Señor. Be in union with the Lord. Quédate en unidad con el Señor. Remember, recuerda, when you receive the Holy Spirit, cuando tú recibiste el Espíritu Santo, you're in Christ. Tú estás en Cristo. And Christ is in you. Y Cristo está en ti. So we don't need to worry about people not liking us. Así que no estamos preocuparnos si la gente le queremos bien o no. Because the Bible says, porque la Biblia dice, if they hated him, si lo odiaron a él, why wouldn't they hate you? ¿Por qué no te odiarían a ti? Don't take it personally. No lo tomes personal. Take it spiritually. Tómalo espiritual. Because you are carrying the presence of porque God. Estás cargando la presencia de Dios, which means you're a target, que tú eres un objetivo, for the enemy. Para el enemigo. But you're a solution, pero eres una solución, for the kingdom. Para el reino. So if your boss knew, así que si tu jefe supiera, what you were carrying, lo que estás llevando, they would give you a raise. Te darían un aumento. Because you have the power of God, porque tienes el poder de Dios, operating in your life, operando en tu vida. The right person would marry you, single people. La persona correcta se casaría contigo, soltero. If they knew what you were carrying. Si ellos supieran lo que llevas dentro. Amen. Let them know and give God some praise. Tienes que saber. Dale un aplauso al Señor. To be intimate with God. Para ser íntimo con Dios. This is a personal lesson I've learned. Esta es una lección personal que yo aprendí. Is you can't have intimacy. Es que no puedes tener intimidad. At a distance. A la distancia. Distance, distancia, tells me I'm safe. Me dice que estoy seguro. But it never told me I was lonely. Pero nunca me dijo que iba a estar solo. It always keeps a secret. Siempre mantiene el secreto. It says I want to make you safe. Te dice te voy a mantener seguro. But it leaves you lonely. Pero te va a dejar en la soledad. When you're in Christ, cuando tú estás en Cristo, and walking in the way of Christ, y caminando en los caminos de Cristo, Christ is tied to you. Cristo está cerca de ti. A friend that sticks closer than a brother. Un amigo que se acerca más que un hermano. Then you are never alone. Entonces tú nunca estarás solo. You know what David learned? ¿Sabes lo que David aprendió? Even if my mother and father abandon me, aunque mi padre y mi madre me abandonen, the Lord receives me. El Señor siempre me va a recibir. Human abandonment, el abandono humano, became a spiritual revelation, se convirtió en una revelación espiritual, that I am tied to God, que yo soy intitulado a Dios. Everything else can fall apart, todo se puede caer, but I'm tied to God, pero yo estoy atado a Dios. Fight to stay tied, pelea together, para estar cerca de Dios. Number four, and I'll close. Número cuatro, con esto cierro. Lead through hard places. Lideré a través de los lugares difíciles. Here's what I've learned through it all. Esto es lo que he aprendido.
Don't give up. No te rindas. Don't be impatient. No seas impaciente. Be entwined as one with the Lord. Mantente en unidad con el Señor. Be brave and courageous. Sé valiente. And never lose hope. Y nunca pierdas la esperanza. Some of you this last season, algunos de ustedes en esta temporada, you've had to become a leader. Se tuvieron que convertir en un líder. Leaders are made in tough times. Los líderes se forjan en tiempos difíciles. So if you've had a tough time in your house, así que si tú tuviste un tiempo difícil en tu casa, it was an opportunity to be brave, fue una oportunidad para ser valiente, and courageous, y con coraje, even when you felt scared, aunque tenías temor. You've had to learn, tenías que aprender, to lead, a dirigir, through difficult times, a través de los tiempos difíciles. Throughout this past year, a través de este último año, I've walked with many families, caminé con muchas familias, who've had to make the decision, que tuvieron que hacer la decisión, to take their loved ones off the ventilator, de desconectar a sus amados del ventilador. And when those decisions are made, y cuando esas decisiones se hacen, everybody has an opinion. Todos tienen una opinión. But everybody's opinion, pero la opinión de todos, doesn't count. No cuenta. Because there's only one, porque solo hay uno, who has the authority, que tiene la autoridad, in that situation, en esa situación, to make the decision, para tomar la decisión. Here's the thing about hard decisions. Aquí está la cosa sobre las decisiones difíciles. Everybody will tell you, todos te dirán, how you should have done it, cómo lo debiste what haber they hecho, would have done, y lo que ellos harían, but they didn't have the authority to do it. Pero no tenían la autoridad de hacerlo. And so as a leader, así que como un líder, it is most of the time, la mayoría de las veces, that people, que la gente, will not compliment what you're doing. No va a complementar lo que estás haciendo. They'll more or less criticize, más o menos siempre te van a criticar, what you've done, lo que has hecho. Welcome to leadership. Bienvenido al liderazgo. This is a difficult position as a pastor for me. Esta es una situación difícil como pastor para mí. Because my life, porque mi vida, I've tended to be a people pleaser. Yo tiendo a ser un complacedor de la gente. If you're a people pleaser, si te gusta complacer a la gente, don't be a leader. No seas un líder. Because nobody is ever pleased. Porque nadie está satisfecho. See, I see the look on your face. Mira, right, yo now los veo en la cara. So what I've learned, así que lo que aprendí, is you can't make everybody happy. Es que no puedes hacer a todos felices. You have to do, tienes que hacer, what God called you to do. Lo que Dios te ha llamado a hacer. And you have to walk forward. Y tienes que caminar hacia adelante. And every now and then you look behind. Y de vez en cuando volteas hacia atrás. To see who's still with you. Para ver quién sigue contigo. Sometimes you're surprised. A veces te sorprendes. Oh, praise God, they're still here. Gloria a Dios, aquí siguen. But you've got to hear God. Pero tienes que escuchar a Dios. And you got to step forward. Y tienes que seguir adelante. You got to be brave. Tienes que ser valiente. To make decisions, para tomar decisiones, that other people wouldn't make. Que otra gente no puede tomar. So I want to encourage you. Así que te quiero animar. Don't be paralyzed by possibilities. No te paralices por las posibilidades. Don't be paralyzed by pain. No te paralices por el miedo. Make a decision. Haz una decisión. If you need to say bye to some people, si necesitas decirle adiós a alguien, say bye. Dile adiós. If you need to embrace some new people, si necesitas in your life, recibir a gente nueva en tu vida, embrace them. Recíbelos. If you need to quit your job, si necesitas renunciar a un trabajo, you need a new job, necesitas uno nuevo, you want to start a business, quieres empezar tu negocio, don't be scared. No tengas temor. Be brave. Sé bravo, be sé valiente. Courageous. Ten ánimo. Quit complaining. Deja de quejarte. And step forward. Y a dale adelante. Don't take votes. No tomes votaciones. Get wise counsel. Agarra consejo sabio. But don't take votes. Pero no tomes votaciones. Hear from God. Escucha de Dios. And walk forward. Y camina hacia adelante. Step forward. Siga hacia adelante. Be bold. Sé valiente. Lead your family. Dirige a tu familia. Lead your children. Dirige a tus hijos. Men, women. Hombres, mujeres. Wake up. Despierten. And pray in your house. Y vamos en tu casa. Your children, tu casa, tus hijos. Your children will not learn how to pray. Tus hijos no van a aprender a orar. By you telling them. Cuando tú les dices, nada más. They'll learn how to pray. Ellos van a aprender a orar. By you showing them. Cuando tú les enseñes cómo orar. So when you get up, así que cuando te despiertes, lead your home. Dirige tu hogar. Model the message. Modela el mensaje. Pray in your house. Ora en tu casa. Recite scripture in your house. Lee la palabra en tu casa. Make decisions. Toma decisiones. And if you're wrong, y si te equivocas, say sorry. Di lo siento. And make another decision. Y toma otra decisión.
Step forward. Camina hacia adelante. David said. David dijo. You know what? ¿Sabes qué? These are tough times. Estos son tiempos difíciles. But I'm going to lead in this season. Pero voy a dirigir en esta temporada. Number five. Número cinco. This is a really hard one for me. Esta es una muy difícil para mí. Be present in the moment. Tienes que estar presente en el momento. Here's what I've learned through it all. Esto es lo que he aprendido a través de todo. Don't give up. No te rindas. Don't be impatient. No seas impaciente. Be entwined as one with the Lord. Únete en uno al Señor. Be brave and courageous. Sé valiente. Never lose hope. No pierdas esperanza. Keep on waiting. Sigue esperando. For he will never disappoint porque you. Porque nunca te decepcionará. Ephesians 5. Efesios 5. See then that you walk. Por tanto tengan cuidado. Not as fools but as wise. Anden como sabios, no como necios. Redeeming the time. Redimiendo el tiempo. Because the days are evil. Porque los días son malos. Be present. Sean presentes in the moment. En el momento. Everywhere you put your feet. Donde pongas tus pies. Be there. Tienes que estar ahí. Does that make sense? ¿Hace sentido eso? Because not everywhere you put your feet. Porque no en todo lugar donde tú plantas tus pies. Are you there? Estás ahí. But everywhere you put your feet. Pero donde quiera que tú pongas tus pies. Be there. Tienes que estar ahí. My mind is constantly jogging. Mi mente constantemente está corriendo. My mind is in different places at different times. Mi mente está en diferentes lugares en diferentes tiempos. So one of the things that I have to work on. Y una de las cosas en las que he trabajado is looking at people. Es mirar hacia la gente. Not looking through them. No verlos a través. Not having a thought for tomorrow. No tener un pensamiento para el mañana. But missing the moment of today. Pero y esperar el momento del hoy. I had some bad theology in my life. Yo tengo una mala teología en mi vida. And one of those thoughts was this. Y uno de estos pensamientos era este. I thought I was special. Pensé que era especial. And that I couldn't die until I'm 100 years old. Y que no iba a morir hasta que cumpliera 100 años. Because the call of God on my life is too big. Porque el llamado de Dios en mi vida es muy grande. That is not true. Eso no es verdad. I could die tomorrow. Yo me puedo morir mañana. I could die today. Me puedo morir hoy. And the plan of God y el plan de Dios would continue. Continuaría. And even in a greater way. De una manera hasta mayor. Which shows me lo que me muestra how important qué tan importante this moment is. Este momento lo es. Cannot, we cannot no podemos take tomorrow tomar el mañana or today o el hoy for granted. Por desapercibido. It says it in the book of James. Lo dice en el libro de Santiago. Why are you worried and talking about plans for next year? ¿Por qué te preocupas si planeas para el próximo año? When you might not even be here. Cuando tal vez ni siquiera estés aquí. You know what you have right now? ¿Sabes lo que tienes ahora? This moment. Este momento. To look into your children's eyes. Para ver a los ojos de tus hijos. To love people deeper. Para amar a la gente más profundamente. To forgive people quicker. Para perdonar a la gente más rápido. In light of eternity. En luz de la eternidad. You have the opportunity. Tú tienes la oportunidad. To enjoy. De disfrutar. And partake. Y tomar parte. Of this moment. De este momento. Everywhere you put your feet. Donde pongas tus pies. Be there. Tienes que estar ahí. Everyone that God puts in front of you. Cualquier persona que Dios ponga enfrente de ti, be with them. Estás, tienes que estar con ellos. Be present. Tienes que estar presente in the moment. En el momento. As David took these five stones, como así como David tomó estas cinco piedras, he used one on Goliath. Él usó una para matar a Goliath. And Goliath was believed to have four brothers. Y se creía que Goliath tenía cuatro hermanos. David picked up five stones. David agarró cinco piedras. For his giant of the future. Para sus gigantes del futuro. And for any of his brothers. Y para cualquiera de sus hermanos. That might come with him. Que viniera con él. What have you learned? ¿Qué has aprendido? This year. Este año. That will become the weapon you use. Que se va a convertir en el arma que vas a usar. To defeat the giants of tomorrow. Para derrotar a los gigantes del mañana. What have you equipped yourself with? ¿Con qué te has equipado? To overcome para vencer tomorrow's problems. Los problemas del mañana. What have you learned? ¿Qué has aprendido? This year. Este año. I want to take a few moments. Quiero tomar un par de minutos.
Get out your phone or a piece of paper. Teléfono, un pedazo de papel y una pluma. And I want you to write three lessons. Y quiero que escribas tres lecciones that you've learned this year. Que has aprendido este año. Three lessons. Tres lecciones that you've learned. Que aprendiste by what you've been through. Por lo que has pasado this year. Este año.